Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. But you had some issues with regard to how the process is being managed in some areas. Shed more light. Well, there are some Malawians who are displaying behaviors which are un-Malawian. They are not coming here to receive the bags of maize. They are coming here to steal from the needy. As you may have heard from the president, that he directed that I should come here and oversee this process. I am responsible, government is responsible, the police are responsible, every Malawian should be responsible. But what we are seeing is that there are some individuals with positions have their own networks, which appears to have been there for a long time. Whenever there's a food distribution, maize distribution, these cartels are stealing the bags of maize for whatever reasons. Here it is now becoming difficult because the police are vigilant. I am here and I've been informed. This is unbecoming. Malawians are going through this pain, hunger. We need to serve them. And yet we find certain individuals, Malawians, having the dust to steal from the poor, from the needy. That is very worrisome. And it's an issue that is complex because it's not only one person. There are kind of several groups of people that are doing this. And which makes it worrisome is that these people have positions. And today you may have seen some of them have not come because they learned from what happened in Chilomoni. So they are not here. Instead of coming here to support, they are not here. And what I'm saying is better that they are not here than being here and disturbing the process. Nkali kwenda kuti kale amalawi ena akulesa mtima khalidwe osakhala kuti Malawi. Monga bwana pa president anawamula kuti ndibwere kuno ndiyang'anire kumene chimanga chogawirira. Tapeza kuti pali anthu ena mumvesa chisoni ena ndi maudindo ali magulu awo amene akumagwisa ntchito imene akuziwira kumaba chimanga. Sizinayambe lero, zinayamba kalekale. Koma poti tadziwa zayamba kuvuta. Ambiri ayo lero lisanabwere kwa ndi maudindo akwiya ndiye ndikuti kuli bwino asabwere bora anthu chimanga tani alandire kuposa kuti abwere ndi maudindo awo kumavutisa anthu kumaononga process yo kumaba chimanga. Si chinthu chabwino anthu akuvutika ndi njala, boma lapereka chimanga kuti anthu alandire osayang'ananso chipani. Bora ngati uli Malawi uli ndi njala walembedwa koma kulembedwa osakulembe mwachilungamo ulandire chimanga. Thank you so much. Sorry? Track yoyamba yamaliza ayamba track ya chiwiri. Nemuna chija ndicha gogo nawo.
Ndio ndio. Ase. Malawi. Ela vamos Wakanya yo. Asendelea kwa mafoni. Leo kiona. Zingwangwa kufuna kuti muonese ID yanu sichoncho mutikirire kuti laikadwa zina wanu nge mubwere pano mukupangisa chipirikiti pano zinthu zikuchedwa amene muli panja nomwenu siupangisani kuti musalandire mukakhala ndi dongosolo muli panja pano siupangisani kuti mulowe mwansanga tinagwirizana panja kuti tizipanga zinthu titakhala pansi tonse tangoyimirira ngati tayimirira ziyenda bwanji tikayende
Tera tukamikeni Mulungu wathu wokhala kumwamba mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu. Zikomo kuti Mulungu makhala okhulupirika oyendetsa bwino a Vice President athu a dziko lino la Malawi Dr. Michael Musi zafika molonga. Jehova tukuyamikani kuti madongosolo onse amene achitike pano mutitsogolera ndinu pamene aka ndi ntchito yayikulu a Vice President athu yopereka chimanga kwa iwo onse amene afunika chimanga. Mulungu mukhala pakati pathu, mukapanda kuima nafe Mulungu tima chabe. Ntchito yonse itika manja mwanu. Atsogoleri iwo a Vice President athu iwo onse amene abwera nawo dongosolo ili mulemekezeke nthawi zonse chifukwa cha dzina la Yesu tapemphera. Ameni. Vice President of the Republic of Malawi, Dr. Michael Musi, amene mwafika pano ku dera lino la Sochi West Ward, a Vice President chakulandirani. Malo manchi onsewa a Vice President atuwaona pamene pawa kubwera kwawo kwafika pano ndikuti adzalandire chimanga malingana ndi njala imene yavuta m'mudzimu. Ndikuthokozani kwambiri chifukwa cha chikondi chimene mwationetsera kuno ku Sochi West Ward kuti mwalola kunena kuti anthu akuno mu Sochi West Ward atha kulandira chimanga tsiku la lero. Tempo a Vice President kuwodi muli anthu ambiri koma lisi imene yapatsidwa inali yochepa, koma mwakuchepamo tikupempheni kuti mpaka wina ukapezeka chonde tiganizireniso azathu amene atsale kuti lero sakwanitsa kulandira. Tikatithokozeranso kwa President, tikuyamika koopsa Vice President chifukwa cha chimenechi. Ndichosowa kuti mukakumbukire anthu anu pamene nthawi inakudutsa munjala. Ambuye akudalitseni mowirikiza chifukwa cha ntchito chimene mukugwira ku dziko lino la Malawi. Zikomo kwambiri. Nthawi ino bwana Vice President, ndikupempheni kuti muyankhule kuti chinthu cha anthu chimene chasonkhana pano m'manja mwa azimayi ndi azibambo. Madam Kaga, a CEO of Black District Assembly, amfumu Zibangwa, akulu onse amene muli pano. Cholinga chimene tabwerera kuno chonena kuti anthu alandire chimanga chifukwa kuli njala. Ndikunena izi chifukwa ndapeza kuna kuti programu yogawa chimanga sikuyenda bwino kwenikweni madera ena. Kusayenda kuno kwake napo anthu ena ndi handi kusankha anthu ena pali anthu ena oyipa mtima kwambiri. Kuyipa mtima kwake napo listi imene anthu imaperekedwa kupeza kuti alipo anthu ena amene ali ndi nkhawa yembiye kumene isapita dera lina chimene chikumachitika ndena kuti uli apa makasa watitani ali makasa wapo ili wakasa wa sole sana mwene bali madera ena makasala vyakuluakulu ena kulandira paja kupezeka kuti ena amene akulandirawo akulandira ngati anthu ovutika koma ali otumidwa ndi anthu akuluakulu. Akalandira chimanga chija akachikunjika pena pake kumakagulitsa mavenda iya tisapange zimenezo ziwani kuti anthu osauka akalira mawu amapita straight mkhutu la Mulungu mkuti nazo soka izi.
tiyeni anthu alandire chimanga. Bwana CEO, kuti ali bwana CEO. Mukuona mmene anthu abwerera njala. Chimanga ichi chipezeka kuti ena salandira. Tiyesese kuti amene salandirawo alandire chimanga mofulumira. Chifukwa njala ndithu pakale pano kunja kuno kuli njala. Ena abwera pano atambwali afuna peze njira zawo. Apolisi muli panopo mwagwire mwamange anthu amene wowo. Musasule mwagwire mwamange. Tsopano kamba leyakanonso amene muli pano ngati kuti ndikuthenga wina uliwonse amene ungathandize kuti chimanga chizigawidwa bwino munene. Chimangachi ndi chanu choti mulandire. Boma amene a president ananena kuti ndibwere kuno ndiyang'anire mmene chimanga chiyendere. Nchona kuti anthu amene ayenera kulandira chimanga alandire. Ndi chinthu chopsa kwambiri chosakhala bwino. Munthu wa njala weniweni kubwera kuno osalandira abwerere osalandira sizabwino. Wina osayenera kulandira koma kuzuwana ndi auche akulandira chimanga. Ndiye muyesese kuna kuti taesesani mtonde kunena kuti mainawo asatidwe kuno bwino alandire anthu. Spidi ndiyofunika. Matraki ndi ambirimbiri. Osati traki visegula imozi anthu kudikira traki imozi kuti ite inayo ite ukafika usiku hayayikwada anthu ambe kuba chimanga iyayi. Tikaluwa mkatimo ine zogawa chimanga mnaziziwa kuadvertise yenda tsiku lonse kugawa chimanga ngani yosiya chilendo kwa ine. Traki ina hapo kusegula maina ina apita huku ena apita huku ena apita huku anthu apita sanga. Tisunge baka mtendere. Tisunge baka mtendere. Tilandire ntchito ya boma kuti anthu alandire chimanga. Njala palibe ndale. Chimanga ichi palibe kuti uyuyu wa DPP, uyu wa NCP, uyu wa chakutaka. Ndibwerezanso chimanga ichi sichachipati. Chimanga ichi cha Malawi wa njala. Osama kunena mafuta iwe chipani cha kutaku iwe chipani cha kutaku. Acha kwera anthu awo nofu. Ine nofu. Chimanga cha nofu icho palibe kusanta. Asiwe wakiva andale asalowelele hiyayi andale asalowelele President Chakwera anauchimanga chipite kwa aliyese wa TPP wa NCP wa UTM wa Ford wa aliyese alandire. Ndiye sima mbele kuti mumve mambo ya itali mambo ya kuti mulandire chimanga. Ndiye tikambe kufuata chimanga. Mungu akulandise siku mkwambiri.
Oh my Ya, kwa tulukira ndugu. Mutulukirawo. Ya fije nyanga zamani. Okay, chimanga minanga cho kusenza zingosenza uendelee kwa video. Vamos kabanga abadije. Jamu waone siko tu hapa. Ubile uzipe hapo. Na wao. Kusenza chimanga Usipita kumbuyo kwanza. Uje apili. Anyamanda au stadium bali. Au stadium. Ganyo. Ababa sakale kundisha.
Embabazile Laksoni, Emile Jafari, Emile Kasambara, Emile Kambongozi, Emile Patricia, Emile Vikumbo, Emma Kanyoza, Emmanuel Chigondi, Immaculate Junior, Immaculate Ndiche, Emmanuel Chigonda, Emmanuel Damoni, Emmanuel Milosi, Emmanuel Suzi, Enagi Diligo, Enagi Esnadi, NLC Nyatamanga. Bwana, wanyamata swili. Alex, sina nayo.
Manjolo, Faris Vilosi, Faris Milosi, Faris Baluti, Fane Panda, Fane Plaxoni, Fane Ngolowero, Fane Konjera, Fane Sambani, Fane Sambani, tembe no wa yakane kwa yakane ya Uma suku. Uma kada go. Atu mo baja. Atu mo mo. Yes sani mo ni panga. Rosa kita. Yes, apa ko sa. What did I do? Ile fumina. Bwana umbali bwana sungaona. Otambula otakasenza. Mono ngatumbadu. Mono ngatumbadu. Nifuna kamela. Yakujaja kosikile mera. Bwana pa. Wewe. Yakujaja kosikile mera. Yakujaja ngadweje. Mabeleza chimanga chimenechi. Tabeleza chimenechi. Anthu aje basi. Eti. Anthu asafiriza la. Sure. Tatokoza. Sangala sasa kwa mbili. Wakati tunakusanga auliwane babelera ya ipaki. Ase tabera. Awa.
Anakandikira gogo. Ya, Samaka ina kizungu pita. Oh yeah.
Abaya ndakwesera anyereda watumba.
Kodi matumba mwasiranja. Demu ganza kuli basidwa ndi. Bwana. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.